The management of Homeland Group concluded the security training for first batch at Maharaja Buddhachandra College Palace compound today. MP Leishemba Sanajaoba, Manipur Police Traffic Control SSP, Dr. Esibumcha, Social Scientist Dr. Dhanabir Leishemba, Director of Homeland Group Rajkumar Bablu and Principal of the college Professor Rajkumar Hemanta among others attended the event. Certificates were conferred upon the cadets who successfully accomplished the specialized disciplines of security. Speaking at the event, MP Leishemba Sanajaoba emphasized the necessity of providing employment opportunities to educated youths and stressed the importance of guiding them onto the right path, highlighting its significance in fostering societal development. Praising the talented and skilled youth of Manipur, he lamented the prevalent issue of unemployment is due to lack of proper guidance. Commending the Homeland Group for its efforts in providing employment opportunities to the youth, he further emphasized the necessity of establishing policies tailored to the needs of young people. He also urged guardians and intellectuals to take an active role in guiding the youth of society. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯔꯒ ꯁꯨꯕꯝ ꯅꯣꯝꯕꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯧꯖꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯪꯉꯤꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯃꯆꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧꯅꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗꯨ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯤꯜꯍꯥꯎ ꯊꯤꯜꯍꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯗꯨ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ